Guys, pinduyan ako dito guys. Simpleng buhay sa probinsya. Daming lansunis guys oh. Dami kaming lansunis dito guys. Kakao, mangga, pumilo, langka, ano, avocado, bayabas pa. Bayabas. Yan guys oh. Yan guys, lansunis dami. Pumilo, mangga. Yan, avocado, bayabas. At saka langka. Avocado, langka, nadudong dagdaming bunga langka. Lalaki. Yan guys. Guys, init. May araw pa. Hi guys, shout out sa aking mga viewers, mga followers dyan. Shout out sa inyo lahat. God bless.